Дела хьахор. Масала, вирдаца Дела хьахор. И хӀун чӀагӀо йолуш, хӀун бух болуш ду теша иза аьлла, дуккха хеттарш хир ду нехан. ТӀаккха эггара хьалха вайна ала лууш дерг хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаттар до вай. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора ламазал тӀехь Дела хьахош хилла иза? Я ца хилла? Хилла. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул дукхах Дела хьахош волу цхьаъ хьаваккхал ахь? Цхьа воккхур вуй ахь? Воккхур вац. Цуьнан асхьабашал дукхах Дела хьахош цхьа воккхур вуй ахь? Цара мел дукха Дела хьахош хилла хьуна аьлча, тахана Делан Элча, Ӏалайхиссалам, асхьабаш, цара доккхуш ца хилла вирд, хӀунда аьлла ца хилла бохуш хабар дуьйцу вай, хьан боху хьоьга цара вирд доккхуш ца хилла? Хьоьга хьан аьлла цара Дела хьахош ца хилла ала волу хьо, вирд бохуш дерг хӀун ду? ХӀоккхул болх дийнахь бийр бу аьлла, беш болуш болу, Дела хьахорца дӀабеш болуш болу болх, Ӏамал, оцунах вирд олу. Цхьаболу асхьабаш 1000 ракаӀат ламаз деш вирд хилла, цхьаболу асхьабаш 12 000 къулхӀ доьшуш вирд хилла. ТӀаккха хӀинца соьгахь дац иза, вайгахь долуш ду иза. Муьлха асхьаб хилла хьадийца а йиш йолуш шуна, шен цӀена къамелаца. Цхьаволу асхьаба, тӀаккха ла илаха иллаллахӀ дукха олуш хилла, цхьаверг субхьаналлахӀ ва бихьамдихӀи олуш хилла, цхьаверг алхьамдулиллахӀ олуш хилла, цхьаверг тӀаккха кхин Ӏамал еш хилла. ХӀинца хаттар до-кх вай. Вирдаш нах бекъабалар ду аьлла, хьуна далилан далош долу аят муьлха даладо цара? «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا» олу аят даладо-кх хьуна. Шу берриш а, тӀаккха цхьана чухнах тасало шу, къаста ма къаста шу, къастийна ма дуй шу, хьо къадари ву, хьо накъшбанди ву олий хабар дуьйцу цара. Собар де. «واعتصموا بحبل الله», хьаблуллахӀ, Дела, Дала боху, шен чухнах тасало боху, чух хӀун ю иза, муш бу-кх иза, буй? ТӀаккха хӀун ду цунах лууш дерг? Цунах лууш дерг хӀун ду? Ла илаха иллаллахӀ алар, субхьаналлахӀ ва бихьамдихӀи алар, алхьамдулиллахӀ алар, тӀаккха къулхӀ дешар, тӀаккха ши ракаӀат суннат ламаз дар, сагӀина хӀума ялар, кхидар, кхидар, кхидар. И шадерриге а цига чу догӀуш дуй? Делан дин чу. Ду. Делан дин дуй цунах лууш дерг? Ду. Дика ду делахь, яра ла илаха иллаллахӀ олуш ву дукха, яра астагӀфируллахӀ олуш ву, яра салават дукха дуьллуш ву, яра алхьамдулиллахӀ олуш ву, яра АллахӀ олуш ву, яра 1000 ракаӀат ламаз деш ву. И шадерг бусулба динехь дуй? Ду. Ткъа хьуна мичахь гира и къастар? Ахь мичахь лецира ахь и къастар? Цхьаъ меллаша Дела хьахош ву, важа чӀогӀа Дела хьахош ву. Цхьаъ ирахь Дела хьахош ву, важа охьахиъна Дела хьахош ву. ЧӀогӀа Дела хьахор, меллаша Дела хьахор бусулба динехь дац тӀаккха? Ду. Дац бохуш харц луьй шуна. Дац бохуш харц луьй шуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаца дӀавоьдучу хенахь, чӀогӀа моьӀ бетташ Дела хьахош хилла цхьаъ. ЦӀена хьадисаш ду уьш. Шена хетарехь, и моьӀ бетташ волу стаг рияъ деш ву-кх аьлла, уллехь волчо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шов хайр бара иза. Вац элира цо. Рияъ деш вац иза. Деле вирзина, шен дог Деле дирзина лай ву иза, элира цо. Аша Дела хьахаве аша аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дош ду, Ӏалайхиссалату вассалам, наха аллалц ванах яра стаг хьерваьлла аьлла. «الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم». И нах бу уьш Дела хьахош болу нах, ирахь болуш, охьахевшина болуш, дӀатевжина болуш. ХӀа, цигахь кху тӀехь дуьйцуш дерг ламаз ду олу, ду дера. Ламаз ду, амма ламаз доцург ду. Ламаз ду аьлла чӀагӀдина дӀадиркина аят дац, мукъаййад дац и аят цунах. Ӏам ду иза. Дихкина дац иза. Массанхьа дӀакхочуш ду иза. Нагахь санна и дихкина далахьара, тӀаккха-м хьан, хьо воьдуш лаьттачохь Дела хьахо йиш хир ма яцара хьан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дин тӀера ваӀ иккхинчу цӀена хьадис ма ду иза. Ша тӀехиъна волу дибари, цу тӀера эмкал елахь, говр елахь, оцу дин тӀера ша ваӀ воьссинчу хенахь, вода а воцуш, Къуръан аят а доьшуш, Дела хьахош дӀавахара иза. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазал тӀаьхьа чӀогӀачу эшарца «لا إله إلا الله وحده لا شريك له» бохуш долу Дела хьахорца Дела хьахвира аьлла. Цо элира аьлла: «Ахь молла кхойкхучу хенахь, Билал, молла кхайкхалахь, хьо ма кхайкхал. Хьан эшар дӀа мел хезаш, хьан йиша дӀа мел хезаш, хьан Ӏа дӀа мел хезаш йолуш йолу меттиг хьуна тешалла дийр долуш ма ю хьуна. Циггахь Ӏакъидат жайнахь доху, вай олу молла кхойкхучу хенахь шайтӀанаш довда олий. ХӀунда довда хаьий хьуна? Пайхамаро аьлла дера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо дӀа мел хезаш долу хӀума хьуна тешалла дийр долуш ма ду хьуна. И тешалла ца дан доцуш ду-кх. Тешалла ца дан доцуш ду-кх, шена хьан ца хазайта, хьан ца хезча дӀадоцуш ду-кх. Цундела вирд бохуш дерг Дела хьахавар ду. «فإذا فرغت فانصب», боху Дала. Хьо ламазах паргӀатваьлчи, Дела хьахаварна чу волалахь, Дела хьахавелахь, цу юкъе доӀа догӀу хьуна, цу юкъе зикруллахӀ, Дела хьахавар догӀу хьуна. «فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله». Шу ламазаш кхочушдина даьлча Дела хьахавелаш. ТӀаккха иза а хеста дитина аят ду хьуна. Далла деза вай, ша вай перз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа вай Дела хьахавар. Деза Далла. Бух бу цунна. Иблис делира бара оцу Дела хьахавар вирдаца пайхамар, Ӏалайхиссалам, уммат чӀагӀделлачул тӀаьхьа, хӀунда аьлча пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь еш йолуш йолуш дукхачу Ӏамалал даимана а еш йолуш йолу кӀезиг Ӏамал дукхах еза-кх Далла, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Наггахь Ӏа еш йолуш дукхачу Ӏамалал. ТӀаккха иблис делира бара оцу вирд новкъа дуьхьал делира иза. Ибн ӀатаӀилла Сакандари къамел ду иза. Дела реза хуьлда Ибн ӀатаӀилла Сакандари. Кхин шен дан хӀума ца хилча, цо хӀун даг тесира цо нахана? Хьажахь, Дела хьахаво ахь, Дела хьахаво ахь. Дела хьахавар марзо хьан ца йоху хьуна. Хьайна ма-хетта шовкъ, марзо, асар, масане велхар, кхидерг, иштта ойла хьан ца йоху хьуна, ойла, кхидерг хьан хӀоттаделла дацахь, ахь кхин пайда оьцуш ма бац. ТӀаккха иштта дӀадита деза ахь иза аьлла, и ойланаш дага а туьйсуш, Дела хьахавар вахьадиллира бохура цхьаболчу наха, вирдаш вахьадехкира цара бохура. ДӀа ойла еш боху тӀаккха Ибн ӀатаӀилла Сакандарис, Дела реза хуьлда цунна. Дела хьахаваш, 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 хьахаваш дӀавоьдуш волу стаг. Вай Далла хала ма дац хьо оцу хьоле кхачо, хьо ша хьехош а волуш. Хьо хӀун бахьана долуш дуьтуш ду ахь, масала, вирд ахь дитахь нагахь санна, цу заман чохь хилла болуш болу, оцу нехан хьокъехь долу къамел даш бу вай, хӀинца-м дуьтуш болчара дукха инкарло еш ца доккхуш ма дукха берш. Вирд даьккхича, ша жоьжахати гур ву моьттуш. Ӏа дӀа ойла е, Дела хьахавича, ша жоьжахати гур ву моьттуш ву-кх и саг. Ша Дела хьахавича, жоьжахати гур ву моьттуш волу саг кхин мел галваьлла хила веза. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цунга санна Дела хьахалур волуш ву хьо. Цо хьаххьинчу барамехь Дела хьахалур ву хьоьга. Цо динначу барамехь Ӏибадат далур ду хьоьга. Хьо цунца нислур вара? Вац. Цо хесна дитина, хӀей, вайна. Дела хьахаварца даьхкина долу хьадисаш, хьастагӀа цхьаьнакхеттачунна ас деша ма дийшира дуккха а. И хьадисаш меттигацарна, заманцарна, тӀаккха кхечунца чӀагӀдина дац уьш, дӀадихкина дац уьш, хесна дитина ду уьш. Цундела вай тахана Дела хьахавар вахьадиллича, эццахь Ибн ӀатаӀилла Сакандарис олу-кх, со хьоле ца кхаьчна-кх, Дела хьахавар марзо хьан ца кхаьчна соьга аьлла, ахь Дела хьахавар вахьадиллахь, вахьадиллинчул тӀаьхьа муха кхочур ву хьо цунна тӀаккха? И хьахош воцуш муха кхача волу хьо оцу марзоне? Цундела вай цхьа а шеко йоцуш, вирд бохуш дерг иза Ӏибадат ду, Дела хьахавар ду, хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла болуш болчу Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна асхьабашна тӀера дуьйна схьа цара даьккхина а ду вирд, цара леладина а ду, цара шайн дегӀаца шайна тӀехь чӀагӀдеш, даиманна окху заман чохь оккхул болх бийр бу шайша бохуша, Дела хьахавар царна къахьегна а цара. Цхьа а шеко яц цунна. ХӀунда Пайхамаро аьлла дера, Ӏалайхиссалам, сахьихь хьадис ду хьуна иза. Шен вирдах вижина виснарг. Вирдах шуна хаийта боху шуна ас. Хьизб олуш дерг, иза а вирд ду шуна, вирд бохуш дерг вирд ду шуна. Шен вирдах, оцу хьадисехь хьизб аьлла дош деана, шен вирдах вижина виснарг. Ша, нохчийн маттахь маьӀна хьадосту ас, ша даиманна Дела хьахорца чӀагӀбина дӀахьош болуш болчу балхах вижина виснарг. И болх доькъуш бина а бойла цо, шен хенчунах бинчунах тера хир бу-кх аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хеттарш хуьлу нехан. ТӀаккха иза-м дика ду, Дела хьахор-м дика дара, дика ду, Дела хьахавийр ву ша. Ткъа мел хӀунда кхайкхош бу вай, олу цара. Мел сен беза царна, ахьа ма боххура, нагахь санна иштта далахь, олу цара. Мегар ду. Мел кхайкхабар иза, маца сецна, эггара хьалха и хьовса, цунга хьовса вай. Маца сецна иза? Ас сацина ду иза? Дац. Ахь сацина ду иза? Дац. Селхана сацина ду иза? Дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманаш дика зама шен зама ю шуна, цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа йолу зама ю шуна, цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа йолу зама ю шуна аьлла. Хьалхара 300 шо хастийна цо. Ас-салафу салихь, тӀаккха бусулба динехь цара камалул ийман, камалул Ӏакъл, камалул Ӏилм, кхоччуш Ӏилм, кхоччуш ийман, кхоччуш хьекъал долуш болу нах хилла уьш. Царал тӀаьхьа баьхкина болуш болу халафша, ас-салафу салихь некъ хазбеш, чӀагӀбеш, тобеш, дӀакхайкхош, иштта дӀабахана уьш. Хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла болуш болу берриг салафу салихь, хьан мел баьхкина болуш болу Ӏелам нах массара иджмаъ далила царна единогласно сацам бина лаьтташ ду-кх мел дӀакхочу аьлла. Цунна бух хӀун бу? Цунна бух Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна хьадисаш ду. Ас хьастагӀа дийцира шуна, суна хьан со гал ца ваьлла. Иза юха дуьйцу-кх ас иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна хьадисаш ду. Нагахь санна хьан стаг веллехь боху. Ца хезначунна дӀадуьйцу-кх ас иза. Хьан стаг веллехь, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, оцунна тӀера ахь марха кхобахь, цунна тӀера марха тӀера дер ду хьуна. ХӀинца со кхетавехьа оцу къамелах. Хьо муха кхета оцу къамелах? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо боху-кх, ахь хьайн веллачунна тӀера марха кхобахь, иза-м кхаба а ца кхобуш, вала ма веллай шен гай дузуш. Хьо ву мацлуш верг. Хьо ву къахьоьгуш верг. Цунна тӀера марха долу боху-кх. Дика ду, марха муьлха Ӏибадат ду? Ислам дин шена тӀедоьгӀначу, оцу биъ буй кху чохь боху, бац, масех бу кху чохь. Цхьана богӀамех цхьа богӀам бу иза, цхьана арканех рукн ю иза. Оццул чӀогӀа чӀагӀо йолуш долу марха ду-кх вай дуьйцуш дерг, перз долуш долу. И ду-кх вай дуьйцуш дерг. Цунна хӀун хуьлу тӀаккха? МаьӀна хӀун ду цунна? Ахь марха кхаби, хьуна ял лой Дала? Ло. Хьуьллачун марха тӀера долу бохучун маьӀна хӀун ду? Цунна мел дӀакхочуш боху маьӀна ду-кх. Ахь дӀабелла бац хьуна мел, цунна тӀера марха кхобуш ву-кх хьо. Ахь дӀа ца беллашехь, цунна мел дӀакхочуш-кх, цунна мел дӀакхачар бахьана долуш марха тӀера долуш ду цунна. Хьуна хуьлу тӀаккха мел? Хьуна хуьлу-кх мел. Оцул иза Пайхамар, Ӏалайхиссалам, къамел ду шуна иза. Хьажал дар доху Ӏибадат кхаа декъе ду. ДегӀаца къахьоьгу ахь, даьхнинца къахьоьгу ахь, дегӀаца а, даьхнинца а къахьоьгу ахь. ХӀара дегӀаца къахьоьгуш дерг дара. ДегӀаций, даьхнинций къахьоьгуш дерг мила ду? Хьажал ду. Хьажал дечу хенахь къахьоьгу ахь, даьхнинца а къахьоьгу ахь, дегӀаца а къахьоьгу ахь, къахьегна ваьллачо цунна тӀера хьажал тӀера долу-кх. Хьуна хьажаллин мел хуьлу, хьуна а гечдо Дала. Цунна хьажал тӀера далуьйту Дала. Цунна мел дӀакхочу-кх. Даккхий далилаш ду шуна уьш. Иштта сагӀа хьокъехь деана хьадис ду, Муслим, Бухари хьадисаш ду уьш. СагӀа веллачунна дӀакхочу я ца кхочу? Оцу сагӀех веллачо пайда оьцу я ца оьцу? Бохуш хеттарш хуьлу-кх вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна сахьихь хьадис ду, Муслим, Бухари шина имаман деана хьадис ду. Кхечеран ду, амма эггара чӀогӀа волу шиъ билгал воккху-кх вай. ТӀевеана цхьана асхьабо элира, шен нана дӀакхелхина аьлла цо. Весет ца дина цо. Шена хетам хета, цунна сагӀа даккха луур долуш санна. Ша оцу шен нанна тӀера сагӀа даьккхича, оцу шен нанас пайда оьцур буй цунах аьлла цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оьцур бу аьлла. Оьцур бу аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Ахь хьайн киснара даьхни ара а даьккхина, бежана эцахь, уьстагӀ эцахь, ца эцахь, ахча дӀадекъахь, бен а дац, саг чу валийна яахь, дӀаяьхьна яийтахь, бен а дац иза, юуш йолу хӀума елахь, юуш йоцуш йолу хӀума елахь, сагӀа бохуш долу хӀуманна адамо пайда мел оьцуш, даьхни, ша даьхни а долуш, Адамо шеца пайда мел оьцуш, тӀаккха дӀалуш йолуш йолу хӀуманна оцу даше дӀакхочуш ду иза. ТӀаккха ахь дӀаелла йолуш йолу хӀума, цунах оцо веллачо пайда оьцуш хилча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна къамел бакъ ма ду. ТӀаккха оцу тайпана лаьтташ долу далилашна юкъахь, ахь ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, ахь мел кхайкхича, муха кхочур бацара мела дӀа? Хьуна а мела хуьлу, царна а, цунна а мела дӀакхача ма дала. Парз долу хӀума тӀера даьккхина волуш волу Дала, лекхара дерг билгалдо Дала массо а хенахь. Лекхара дерг билгалдинчу хенахь, иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта шариӀат вахьдилларг ма ву Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Лекхара дерг билгалдо, цу бухахь мел дерг цунна кӀел доьду тӀаккха. Лекхара дерг, даржехь дерг билгал ма динехь. Цундела мела дӀакхачарна массо а мазхӀабехь болуш болчу Ӏеламнехан хилла барт бу. Имам ШафиӀи шина дашах цхьа дош дар эггара хьалха деана долу дош ду иза. Цо аьлла долу иза массарна а дуьйцуш ду иза, юьхь-дуьхьал детта хьуна. Имам ШафиӀис кхидӀа цо мел аьлла долуш долу букъ тӀехьа кхуссу инкарло еш волчо. ВогӀа вуьйла, и цхьа дош цунна хьалоцу юккъера. Къуръан дешар мела дӀакхочур бац аьлла хилла цо, цул тӀаьхьа дӀакхочур бу аьлла. Иза рукописни жайнашкахьа цунна аьлла дош ду. ТӀаккха, амма имам ШафиӀи мазхӀаб дӀакхайкхина болуш болу шафиӀияташ олу царах, баккхийчу Ӏеламнаха, имамаша а, цара а дехьа, оцу диъ мазхӀабехь болуш болчу Ӏеламнаха массеран барт хилла-кх церан, мела дӀакхочуш бу аьлла. ТӀаккха хӀун хуьлу хьуна тӀаккха? Даиман Дела хьахош ву хьо? Хьуна цунах пайда а хуьлу хьуна. Хьан веллачо пайда а оьцу цунах. Лаахь ца лаахь, веллачо пайда ца оьцу ала гӀерташ болуш болчу нахе баха ас, докъа ламаз хӀунда дойтуш ду Дала? Цунна тептарш дӀакъевлина, кхин цо пайда оьцур болуш бац, кхин а бац. Чекхдаьлла иза, кхоьллина дера тептарш дӀа. Имма ша деш дерг дина ваьлла, и ша деш дерг дина ваьлла боху маьӀна ду цунна. Тептарш дӀакъевлина боху. Дера дац, ахь доӀа дича цо пайда оьцур бац бохург дац иза. Ахь цунна тӀера сагӀа даьккхича, цо пайда оьцур бац бохург дац иза. Ахь цунна тӀера марха кхаьбча, цунна тӀера марха дер дац, цо пайда оьцур бац бохург дац иза. Ахь хьажал дича, ахь тӀаккха кхидерг дича, имам Субуки бохучо мукъа къияс далил царна, оцу марха кхабар хьадисан тӀе а даьӀна цо, шен веллачунна тӀера марханаш кхаьбна, ламазаш а дина цо. ТӀаккха стагана ша хӀун дуьйцу а ца хууш, цхьа хабар дийца дӀахӀутту, докъа ламаз хӀунда дойтур дара Дала, оцу велла волуш волу стаг, иза дакъаза ваккха, и жоьжахати чу волла ма вац Дела. Вай, хьо тахана дийна ву, со а хир ма ву кхана велла. Хьо а хир ма ву, кхин верг хир ма ву. Дала дезаш ма ду вай. Дала Къуръан чохь хаста ма бо, шел хьалха бахана болуш болу нах, Деле боьхуш болу нах. Шел хьалха баханарш Деле боьхуш, уьш биц ца беш болу нах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Бакъе кешнаш чоьхьа а ваьлла, цо хӀун деш хилла? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун деш хилла цо? «Ассаламу Ӏалайкум, я дара къавмин муъминин». Делера салам-маршалла хуьлда шуна, хӀай ийман диллина болуш болчу нехан охӀла. «Ва инна, иншааллахӀ, бикум лахьикъун». Тхо шуна тӀаьхьа тӀедогӀур ду шуна. Хьажахь, элча ву, Ӏалайхиссалам, къамел деш цаьрга. Цаьрга луш ма ву иза. Цаьрга ма боху цо: «Делера салам-маршалла хуьлда шуна. Тхо тӀаьхьа тӀедогӀур ду шуна. Ва инна, иншааллахӀ, бикум лахьикъун». Тхо тӀаьхьа тӀедогӀур ду шуна. «НасъалуллахӀа лана ва лакумул Ӏафия». «АсъалуллахӀа лана ва лакумул Ӏафия». Ас доьху-кх тхуна а, ас доьху-кх шуна а Ӏалашо. Кхечу хьадисехь доху: «ГӀафараллахӀу лана ва лакум», аьлла. Иза Ахьмада даьккхина хьадис ду. Дала гечдойла-кх тхуна а, шуна а аьлла. Юха и доӀа дар дешнаш, Деле доӀа дар дешнаша муьлхачу некъа тӀехь догӀуш ду? Оцу нахана йина йолуш йолу, оцу белла болуш болу охӀлунна цаьрга йина йолуш йолу хитӀабаца, обращение царна деш ду-кх и доӀа деш долу дешнаш. Цо муха аьлла хьажахь иза: «Везан Дела, Везан Дела, тхо а Ӏалашде ахь, яра белларш а Ӏалашбе ахь», ца олуш цо. Иза доӀа дар ду-кх. Дала Ӏалашдойла-кх тхо а, Дала Ӏалашдойла-кх шу а. Дала гечдойла тхуна а, Дала гечдойла шуна а, шуна а бохуш, цаьрга дӀа къамел дина-кх цо, Делера салам-маршалла хуьлда шуна, тхо тӀаьхьа тӀедогӀур ду шуна а бохуш. ТӀаккха цундела нах, стаг дуьненан цӀа чуьра эхартан цӀа чу хийца ма веллехь, хьо Делах теша стаг вуй хьо, ву? Ву, ву эр ду цо, ша Делах ма вац, ша Делах теша ву. ТӀаккха тахана вай оха дуьнен чохь дуй вай, ду. Кхана къематдийнахь вай хьалагӀоттур хиларх теша вуй хьо, ву. ТӀаккха оцу дуьненний, эхартанний юкъехь вай мича доьлху моьтту хьуна? Вай хӀумма а йоцуш вай дӀадовлуш далахь. Нагахь санна вайна доӀа дан а ца мегахь, вайна тӀера сагӀа даккха а ца мегахь, вай цунах пайда оьцуш бацахь, вайна мел кхайкхо а ца мегахь, вай даха мича доьлху вай тӀаккха? Кхоьллинчуьра дӀадохуш ма дац вай цигахь, Дала долуьйтуш ду, юха дендеш ду. Цундела, тӀаккха вирд даккхар, иза хаза Ӏибадат ду-кх иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату, цо, цуьнан асхьабаш, хьалхара кхаа бӀешар чохь болуш болу салафу салихь, массарна лелийна а ду иза. Хьалхара кхаа бӀешар чохь дуьйна цхьа а циггара хьадогӀуш ду шуна, минас салафи салихь хьадогӀуш ду шуна, мурид бохуш долу дош, тӀаккха устаз бохуш долу дош, шайх бохуш долу дош, циггара хьадогӀуш ду шуна, тӀаккха вирд бохуш долу дош, Дела хьахавар, мел кхайкхабар, вай вайгара дуьхьал юкъа и даьккхиний, вай придумать диний, вай бусалба динехь доцуш, бух боцуш цхьа хӀума дац-кх вай лелош. Цхьаъ. Дера хабарш дуьйцуш нах хир ма бу шуна, массо а хенахь хила ма хилла шуна.